بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Вай 42-гӀа дарс ю дӀайоьдуш. Вай севцнера 197-гӀачу аятехь. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: хьаьжа билгалдинчу бетташкахь деш ду. Цу бетташкахь хьаьж дан нигат долчо шен хӀусамнанца я шен зудчунца эвхьаза гӀуллакх дана, эвхьаза гӀуллакх дагадаийта а ца деза шайна, къинош лето а ца деза, хьаьж дечу хенахь къийсамашка вийла а ца веза иза. Аша дина муьлхха а дика АллахӀана хууш ду. Некъана оьшучунца кечам бе, амма уггара дика кечам АллахӀах кхерар бу. Сох кхера, хӀай хьекъал дайш, хӀай хьекъал дерш. Къа дац шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, къа дац шуна аша шайн Делера комаьршалла лехарехь. Ткъа шаьш Ӏарафат ломара юхадирзича, йихкинчу меттехь АллахӀ хьехо хӀитта. Хьехаве и, хӀунда аьлча цо нисдина шу нийсачу новкъа тӀе, хьалха шу тилар чохь хиллехь а. Имамул БагӀавис боху, рахьимахуллахӀ: قوله تعالى, АллахӀан дош: الحج أشهر معلومات. وقت الحج, хьаьжан хан, أشهر معلومات, билгала шераш ду, билгала бетташ ду уьш. وهي شوال وذو القعدة, иза Шаввал бутт бу, Зулкъиъда бутт бу, وتسع من ذي الحجة, иштта Зилхьиджара исс де ду, إلى طلوع الفجر, Ӏуьйре хиллалц. Ӏуьйре хиллалц, من يوم النحر, урс хьокхучу денахь, урс хьокхучу денахь, 10-гӀа де ду-кх иза. ويروى عن ابن عمر, Ибн Ӏумаригара дуьйцу, иза цо хӀун денош ду, хӀун бетташ ду уьш аьлла. شوال, Шаввал бутт бу иза, وذو القعدة وعشر من ذي الحجة аьлла цо. Зилхьиджаха 10 де ду аьлла цо. وكل واحد من اللفظين صحيح غير مختلف. И хӀора, وكل واحد من اللفظين, хӀара шиъ къовл дуй, хӀара шиъ къамел хьадеана долу. Лафз ша дош ду, делахь кхузахь лууш дерг, и шиъ мнение ю-кх лууш дерг. И шиъ нийса ду хьуна боху, غير مختلف, ихтилаф йолуш дац хьуна цигахь. فمن قال عشر عبر به عن الليالي، ومن قال تسع عبر به عن الأيام. 10 де аьлларш буй, Зилхьиджа 10 де аьлларш. Царна цигахь лууш дерг дара, цара цигахь ягарйинарш буьйсанаш яра боху, буьйсанаш тӀетевжина аьлла цара. Амма исс де аьллачара, цара деношна тӀетевжина аьлла ду иза. فإن آخر أيامها يوم عرفة. Цуьнан, тӀаккха и хьаьж деш долу бетташи тӀаьххьара долуш долу де, فإن آخر أيامها, цуьнан тӀаьххьара долу деноша, يوم عرفة, иза Ӏарафат де ду. وهو يوم التاسع, иза иссолгӀа де ду. وإنما قال أشهر بلفظ الجمع، وهي شهران وبعض الثلاث، لأنها وقت. ТӀаккха кхузахь хӀокху аятангахь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала бетташ аьлла, жамӀангахь далийна иза, بلفظ الجمع. وهي شهران, цигахь и хан юьйцуш йолу хан ши бутт а, وبعض الثالث, иштта кхоалгӀа баттера цхьадолу денош бен доцушехь. Иза хӀунда дара? «لأنها وقت», иза хан йолу дера аьлла ду иза боху. Иза хан йолу дера, иштта «أشهر» аьлла хьахийна. ТӀаккха: «والعرب تسمي الوقت تاما بقليله». Ӏарбоша хенах, тӀаккха хан юй, цунна цӀе йоккху تاما, кхачам болуша, «بقليله وكثيره», кӀеззиг хан иза ялахь а, дуккха хан иза ялахь. «فتقول العرب», тӀаккха иштта Ӏарбоша олу: «أتيتك يوم الخميس», со хьо волчу веара хамис денахь, тӀаккха еарий денахь, «وإنما أتاه في ساعة منها», оцу еарий денахьа цхьа билггал сахьтан чохь бен иза веана воццушехь. «ويقول زرتك العام», иштта Ӏарбоша олу: «Со хӀокху шарахь веанера хьо волче. ХӀокху шарахь хьо волче веанера со». «وإنما زاره في بعضه». Оцу шарахьа цхьайолу хен чохь иза цунна тӀа зерате вахана хилла бен воццушехь иза. «وقيل», цхьаболчара аьлла: «الاثنان فما فوقهما جماعة». Шиъ а, шиннал совнах дерг иза жамаӀат ду аьлла цара. Множественное число ала мегар ду кхузахь. «لأن معنى الجمع ضم الشيء إلى الشيء». ХӀунда аьлча и жамӀана, цуьнан маьӀна хӀун ду? Цхьадерг вукхунах хоттар ду иза. «فإذا جاز أن يسمى الاثنان جماعة، جاز أن يسمى الاثنان وبعض الثالث جماعة». Шиннах жамаӀат ала мегаш хилча, жамаӀат ала мегаш хилча, шиннах кхоалгӀа долчун цхьадолу дакъах муххале ала мегар ду жамаӀат, «لأن معنى الجمع», ла. «يسمى الاثنان وبعض الثالث جماعة». نعم. «وقد ذكر الله تعالى», АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьахийна, «الاثنان بلفظ الجمع». Шиъ дуй, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шиъ а жамӀ лафзанга хьахийна боху, «فقال», лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла: «فقد صغت قلوبكما», аьлла. «فقد صغت قلوبكما». Шу шина дегнаш аьлла ма дуй эццахь дийцинарг хӀокху аятангахь. ТӀаккха шинна ши дог бен цигахь дуьйцург доцушехь, «къулуб» аьлла, жамӀангахь хьахийна иза лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. «أي قلباكما», шу шина дог, шу шинна ши дог аьлла. «وقال عروة بن الزبير», боху, «وغيره», иштта и воцчо, «أراد بالأشهر», АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокхахь бетташ дуьйцучу хенахь цунах лууш дерг дара хьуна, Шаввал бутт бара иза, «وذا القعدة وذا الحجة». «وذا الحجة كملا». Иштта Зулхьиджа кхачам болуш аьлла. ТӀаккха نعم. «لأنه يبقى على الحاج أمور بعد عرفة». ХӀунда аьлча хьаж деш верг вуй, цунна цхьадолу белхаш дуьсу, иза Ӏарафат де дӀадаьллачул тӀаьхьа, «يجب عليه فعلها», цо дан дезаш долу. «مثل الرمي والذبح والحلق والطواف والزيارة». ТӀаккха тӀулгаш тохарах терра, иштта урс хьакхар, корта дӀабашар, тӀаваф дар, тӀаккха الزيارة, зерат дар, «الزيارة والبيتوتة», иштта буьйса яккхар Минахь, масалан, «والبيتوتة بمنى», Минахь буьйса яккхар, «فكانت في حكم الجمع». ТӀаккха и ша мел долу и хӀуманаш оцо чулоцуш хилча, жамӀанна хьукмангахь хуьлу хьуна иза боху, множественном числе долуш санна. «فمن فرض فيهن الحج», тӀаккха ша хьаж дийр ду-кх аьлла, оцу бетташка хьаж дийр ду аьлла нигат хилларг вуй, «أي فمن أوجب على نفسه الحج بالإحرام والتلبية», тӀаккха ша шена хьаж важиб дина хилла верг, цо ихьрам дехкарца, иштта талбият аларца, «لبيك الله» аларца, хьаж доьхкуш. ТӀаккха иза цо тӀедихкича, оцу кепара, цо ихьрам дихкича, цо юха талбият ялийча, и хьаж цунна тӀехь важиб хуьлуш ду. Важиб иштта ду иза, делахь оцу шерашкахь важиб хуьлуш ду-кх цунна иза. «وفيه», оцунгахьа далил ду хьуна боху, «دليل على أن من أحرم بالحج في غير أشهر الحج لا ينعقد إحرامه بالحج». Кхунгахь далил ду хьуна, и хьаж деш долу батташкахьа доцучу кхечу батташкахь хьаж дихкина волу стага, ихьрам дихкинарг вуй хьаджан, цуьнан хьаж кхочуш хир дац хьуна боху. «لا ينعقد إحرامه بالحج». Цо хьаджан дихкина долу ихьрам, иза кхочуш хир дац. وهو قول ابن عباس, къамел ду иза, иштта Джабири ду иза, وبه قال عطاء وطاووس ومجاهد، وإليه ذهب الأوزاعي والشافعي. وقال ينعقد إحرامه بالعمرة. ТӀаккха цхьаболчара аьлла: ينعقد إحرامه بالعمرة, цо оцу кепара и, масалан, хьаьж деш долу батташкахь доцуш, кхечу баттахь цо ша хьаьж доьхку аьлла, ихьрам дихкинехьа, Ӏумратан ихьрам кхочуш хир ду цунна баха. لأن الله تعالى, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла, خص هذه الأشهر بغرض الحج فيها، فلو انعقد في غيرها لم يكن لهذا التخصيص فائدة. Хьаьжан дац иза, делахь кхечу батташкахьа цо Ӏумратан ихьрам дихкина ду иза. ТӀаккха цунна Ӏумрат кхочуш хир ду боху. Хьаьж деш долу батташкахь хуьлийла иза, кхечу батташкахь хуьлийла иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара бетташ хьакъастийна بغرض الحج. Хьаьж дарна Ӏалашонца, قبل دخول وقته, тӀаккха цунна хан тӀеялли, хьаьж даран хан тӀеялли, тӀаккха, قبل دخول وقته لا ينعقد إحرامه عن الفرض. نعم، قبل دخول وقته, цунна хан тӀеялли. لا. فيها، فلو انعقد في غيرها. نعم. Нагахь санна иза, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара бетташа хьакъастийна хьаьж дарна Ӏалашонца оцу бетташкахь. فلو انعقد في غيرها, нагахь санна кхидолу бетташкахьа иза кхочуш хуьлуш далахьара ихьрам дихкича хьаьжжана, لم يكن لهذا التخصيص فائدة. ХӀара хьакъастам буй АллахӀа бина болу къастам хӀара бетташ хьакъастдар. Оцунна цхьа а пайда хир бацара хьуна боху, كما أنه علق الصلوات بالمواقيت, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀаккха ламазаш дуй вай деш долу, царна хенаш хӀоттийна ма-хиллара, ثم من أحرم بفرض الصلاة قبل دخول وقته لا ينعقد إحرامه عن الفرض. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла ламазан хенаш билгалйинчул тӀаьхьа, нагахь санна цхьамма ваха а вахана, и хан тӀеялли, иза ламазан, цу ламаз дӀадехкахьа, парз ламаз цо дӀадехкахьа, цунна хан тӀеялли, لا ينعقد إحرامه عن الفرض, цо и парз ламаз дихкина хила долу, иза кхочуш хир дац хьуна. وذهب جماعة إلى أنه ينعقد إحرامه بالحج. Цхьаболчара, цхьаболу Ӏеламнаха, цо кхечу батташкахь дихкина долу ихьрам, иза кхочуш хир ду аьлла. وهو قول مالك والثوري وأبي حنيفة رضي الله عنهم. Иза имам Маликс аьллачунах ду, тӀаккха Суфьяну Саврис аьллачунах ду, иштта Абу Хьанифас аьлла боху, АллахӀ реза хуьлийла царна. وأما العمرة, делахь Ӏумрата, فجميع أيام السنة لها إلا أن يكون متلبسا بالحج. ТӀаккха цунна и ша мел долу денош, шар чохь ша мел долу деноша, цунна и Ӏумрат дехка бакъо йолуш ду хьуна уьш. لها, яъни ша мел долу шар чохь цо Ӏумрат дан йиш йолуш ву иза, Ӏумрат дехка йиш йолуш ву, إلا أن يكون متلبسا بالحج. И къаьстина и хьаьж деш йолу, тӀаккха хьаьжжан дай чуваьлла иза вацахь бохург ду иза. И хьаьжжа, масалан, вайн ма хаъара, вай кхул хьалха дийцар, таматтуӀ дуьйцучу хенахь, къиран дуьйцучу хенахь, хьаьжжа, Ӏумрат цхьаьний дехка йиш йолуш хилар, дуьххьара Ӏумратан Ӏамал шина, цул тӀаьхьа хьаьж деш хилар. Амма нагахь санна хьо и хьаьж деш долу деношна хьо чуваьллехьа, и хьаьжжан манасикаш кхочуш валахь, эс меттахьа Ӏумрат дехка бакъо яц. وروي عن أنس, иштта Анасигара дийцина, أنه كان بمكة, Маккахь вара иза, فكان إذا حمم رأسه خرج فاعتمر. ТӀаккха Анасигара дуьйцу, فكان إذا حمم رأسه аьлча, цу и حمم бохург ду, меш дӀаяьстачул тӀаьхьа, коьртера юха меш жима хьала а йолий, Ӏаьржа ло-кх уьш. И Ӏаьржа еллачу хенахьа, ара а волий, Ӏумрат доьхкара цо баха. Ӏумрат дора цо боху. Анас ибн Маликс. حمم رأسه аьлча, حمم رأسه боху иза اسود بعد الحلق аьлча. Иштта маьӀна ду цуьнан. Цул тӀаьхьа قوله تعالى, АллахӀан дош, فلا رفث ولا فسوق бохуш дерг, قرأ ابن كثير وأهل البصرة فلا رفث ولا فسوق аьлла, بالرفع والتنوين فيهما деш боху. Рафъанца, танвинца. وقرأ الآخرون بالنصب من غير تنوين. Бисинчара, тӀаккха ша хӀокху метта аятангахь хьа ма дарра, и насбанца, танвин йоцуш деш. كقوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: ولا جدال في الحج. ولا جدال في الحج. Къийсамаш латтабар дац шуна хьаьж дарехь. وقرأ أبو جعفر كلها بالرفع والتنوين. Абу Джаъфарса и ша мел долу аяташ, оцу кепара долуш долу уьш, рафъанца, танвинца деш. واختلفوا في الرفث. Рафас бохуш долу дашангахь Ӏеламнашна ихтилаф хилла. قال ابن مسعود، ابن عباس وابن عمر. ТӀаккха Ибн МасӀудс, Ибн Ӏаббас, Ибн Ӏумарс аьлларг ду, пайхамар сахьабаш аьлларг ду кхара. هو الجماع, هو الجماع, иза хӀусамненца марзо эцар ду. وهو قول الحسن ومجاهد وعمرو بن دينار وقتادة وعكرمة والربيع وإبراهيم النخعي. Иштта хӀокхара аьлла иза. وقال علي بن أبي طلحة боху عن ابن عباسигара: الرفث غشيان النساء والتقبيل والغمز. Ар-рафас бохуш дерг хӀара, тӀаккха Ибн Ӏаббасигара, Ӏали ибн Аби ТӀалхьаса Ибн Ӏаббасигара дуьйцуш ду-кх. Ибн Ӏаббас элира аьлла, ар-рафасу, и рафас бохуш долу дош, иза гӀишьянун ниса ду аьлла цо. ГӀишьянун ниса боху, иза ду-кх, иза итьянун ниса боху ду-кх, хӀусамнана герга вахар, цунца марзо эца. Ват-такъбилу, тӀаккха батт яккхар, вал-гӀамзу, иштта гӀамз ю аьлла цо, гӀамза иза хӀоцунах куьг Ӏоттар, куьг хьакхар. وأن يعرض لها بالفحش من الكلام. ТӀаккха иштта цо шен хӀусамнене, муха дона, боьха къамел дар. قال حسين بن قيس баха: أخذ ابن عباس رضي الله عنه بذنب بعيره فجعل يلويه وهو يحدو ويقول. Ибн Ӏаббас вара боху, радияллаху Ӏанху, тӀаккха шен эмкале цӀога дуй и хьалаьцна, فجعل يلويه, иштта лесто волавелира и цуьнан цӀога, леста а деш, иштта хьийзош санна лесто волавелира иза. وهو يحدو ويقول, ткъа иштта иза хӀоцунаха, и цо и эмкал лоллуш волуша, يحدو боху, яъни ساقه, и дӀалоллуш волуша, ويقول, иза олуш вара, байташ аьлла-кх цо: وهن يمشين بنا هميسا إن تصدق الطير ننك لميسا. وهن يمشين بنا هميسا аьлла, эмкалш йоккха юьйцуш. И эмкалша يمشين بنا هميسا, хамис бохуш дерг, иза хӀоцунаха, эмкале бергаш юй, кога бергаш. Цераха йолу, цо ког тоьхча йолуш йолу гӀовгӀа ю-кх и. Иштта и шайн эмкало и шайн бергаш царна и гӀовгӀа еш, вайна хьалха дӀайоьдуш ю и эмкалш, إن تصدق الطير, تصدق الطير боху, иза татӀайюр ю кхузахь лууш ерг. Хьалха муха хилла Ӏарбоши, нагахь санна, масалан, стигалахь хьозарчий хӀокху агӀоргӀахьа, тӀаккха иштта хир ду, вукху агӀоргӀахь вуьшта хир ду бохуша. Нагахь и татӀайюр нагахь санна шена хилларг кхочуш хилахьа, ننك لميسا аьлла цо. Наник боху, нака бохуш долу дош, иза марзо эцар ду иза. ТӀаккха ламис кхузахь лууш ерг хӀусамнана ю. ХӀусамнана царна марзо эцар ю аьлла. فقلت, тӀаккха ша элира боху цуьнга. ХӀоцунаха. Хьусайн ибн Къайс боху, Хьусайн ибн Къайс боху. فقلت, ас элира, له, Ибн Ӏаббасига: أترفث وأنت محرم؟ Хьо ихьрам дихкина волуша и рафас, рафасан къамел, то есть рафаса иза кхин боьха къамел аьлла маьӀна долу-кх цуьнан. Иштта и къамел до ахьа аьлла. فقال, цо элира: إنما الرفث ما قيل عند النساء. Баккъала и рафаса, яъни ихьрам дихкина волуш ала мегаш доцуш долу вон дешнаш я боьха дешнаша, и зударшна гергахь олуш дерг ду хьуна иза аьлла. قال طاووس аьлла: الرفث التعريض للنساء بالجماع وذكره بين أيديهن. И рафас бохуш долу дош иза зударшна марзо оьцур ю аьлла, цаьрга и хьахдар, царна иза التعريض боху, цаьрга хьахдар ду-кх иза. وذكره بين أيديهن, иштта царна хьалха иза хьахдар ду иза. وقال عطاء боху: الرفث قول الرجل للمرأة في حال الإحرام إذا حللت أصبتك. ТӀаккха, ӀатӀаъас боху, рафас бохуш долу дош иза, стага зудчуьнга алар ду иза, ша ихьрам дихкина волуша, со ихьрамах хьаваставелча, أصبتك, ас хьоьца марзо оьцур ю хьуна аьлла. وقيل, цхьаболчара боху: الرفث الفحش والقول القبيح. Рафас иза боьха къамел ду иза, والقول القبيح, яъни боьха къамел ду, боьхалла а боьха къамел ду иза аьлла. وأما الفسوق, الفسوق бохуш дерг, тӀаккха قال ابن عباس, тӀаккха рафас бохуш дерг, цигахь, والله أعلم, пайхамар сахьабашкара деанарг нийсо дерг хӀун ду иза, хӀусамненца марзо эцар ду и. Хьаж дихкина волу стага, цунна мегаш дац ша хьаж дина валлалц шен хӀусамнанца марзо эца. Цул тӀаьхьа, وأما الفسوق, фусукъ юьйцуш хилча, قال ابن عباس боху: هو المعاصي كلها. Уьш ша мел йолу Ӏесалла ю хьуна иза боху цо. الفسوق, фискъал ю-кх иза, ша мел йолу Ӏесалла ю иза. وهو قول طاووس والحسن وسعيد بن جبير وقتادة والزهري والربيع والقرظي. ХӀокхара аьлла иза. وقال ابن عمر боху: هو ما نهي عنه المحرم في حال الإحرام من قتل الصيد وتقليم الأظافر وأخذ الأشعار فما أشبههما. Ибн Ӏумарс боху, и аль-фусукъ бохуш дерг иза, ша мел долу ихьрам дихкина волчун нахьи мел дина дерг ду хьуна иза боху. Ихьрам иза дихкина хьолехь а волуша, من قتل الصيد, ирчо ярх а, охотиться дарх, وتقليم الأظافر, маӀарш яцъярах, وأخذ الأشعار, масаш юй, меш уьш яцъяр, وما أشبههما, и маӀарш дӀахедарх а, меш яцъярх а, церашнах тера долу хӀума санна ма-хиллара. وقال إبراهيم وعطاء ومجاهد аьлла: هو السباب, иза яппарш яр ду хьуна боху. Ас-сибаб цхьана вон къамел дар ду-кх иза, лер. ТӀаккха, بدليل قول النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчан къамелах далил лоцуша: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Бусулба стагана яппарш яр иза фусукъ ю, фискъал ю иза, وقتاله كفر, и вер а керстал ду аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьадис а Бухари, Муслим чохь деана ду. وقال الضحاك боху: هو التنابز بالألقاب. Иза хӀун ду хьуна аьлча, التنابز بالألقاب, стаганна шех яхийта ца лаьаш йолу цӀераш юй, уьш цунах яхар ду-кх иза. Кличкаш дехкар ду-кх цунах. ТӀаккха цунна ца езаш йолу цӀераш ю-кх иза. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха ма-аллара, хӀо цунаха, цунна шен цӀе ца йоккхуша, цхьа кхин йолу цӀераш цунна яхар, цунна ца езаш йолу. بدليل قوله تعالى, цара и аьллачара далил, Даххьакас далил лоцуша Аллахьан доша: ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. ولا تنابزوا بالألقاب. Аша вовшеха, тӀаккха и вон цӀераш ма яхалашний, боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Баккъала ма вон фискъал ю-кх بعد الإيمان, ийман диллинчул тӀаьхьа. Яъни аша шайн бусулба ваша, цо ийман диллинчул тӀаьхьа, цунна ца езаш йолу цунна цӀераш яхаргахьа, ма вон фискъал ю-кх иза, боху Аллах Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха ма-аллара, масалан, жуьгтичо ийман диллинехьа, я يهودي ахь цуьнга алар, хӀай жуьгти алар, я я نصراني ахь алар. Оцу кепара цӀераш яхар, цара ийман диллинчул тӀаьхьа, иза фусукъ ю иза, фискъал ю иза. Цул тӀаьхьа боху имам аль-БагӀавис, رحمه الله: أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا آدم، أخبرنا سيار أبو الحكم، قال: سمعت أبا حازم يقول: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. ТӀаккха Абу ХӀурайрас дуьйцу, шайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира аьлла: «من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه». АллахӀан дуьхьа хьаж дина хилла волу стага ша и хьаж дечу хенахь, боьха дерг ца дуьйцуш, рафас бохуш дерг, тӀаккха юха Ӏеламнехан къамеле деккхича, я шен хӀусамнанас я марзо ца эцна хилла волу хьаж дечу хенахь, я боьха къамел дина хилла воцуш волу, ولم يفسق, къинош летина хилла воцу ша хьаж дечу хенахь. Иза юхаверзар ву иза, оцу хьаьжжера юхаверзар ву иза, шен нанаса ша винчу денахь санна, цхьа а къа доцуш. ТӀаккха хӀара хьадис а Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. قوله تعالى, АллахӀан дош, ولا جدال في الحج бохуш дерг. قال ابن مسعود وابن عباس: الجدال أن يماري صاحبه ويخاصمه حتى يغضبه. ТӀаккха аль-джидал бохуш дерг Ибн Ӏаббас, Ибн МасӀуд хӀун ду боху? Иза хьо хьайн накъостийца къийсавалар ду хьуна. يماري، يخاصم боху цхьа маьӀна ду цигахь, ахь иза оьгӀаз ваххийталца хьо цунца къийсавалар ду иза боху. وهو قول عمرو بن دينار وسعيد بن جبير وعكرمة والزهري وعطاء وقتادة. وقال القاسم بن محمد боху: هو أن يقول بعضهم الحج اليوم، ويقول بعضهم الحج غدا. Иза ду хьуна боху, цхьаболчара, масалан, и хьаж деш болчара, цхьаболчара алара, хьаж тахана ду, вукхара, хӀан-хӀа, хьаж кхана ду бохуша, и денош къийсар. وقال القرزي боху, Къуразис боху: كانت قريش إذا اجتمعت بمنى قال هؤلاء حجنا أتم من حجكم، وقال هؤلاء حجنا أتم من حجكم. Къурайш бара боху шаьш Минахь уьш вовшах кхеттачу хенахь, Ӏарафатехь латта а лаьттина, юха цул тӀаьхьа Муздалифате а баьхкина, Муздалифатера Минахь баьхкича, Къурайша олар боху, тхан хьаьж шуьйчул тӀех чӀогӀа кхочуш хилла ду. Вукхара олар боху, хӀан-хӀа, тхан хьаьж ду шуьйчул тӀех чӀогӀа кхочуш хилла аьлла. وقال مقاتل боху: هو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم في حجة الوداع. ТӀаккха Мукъатилс хӀун боху? Иза хӀун ду боху цо, и джидал, ولا جدال في الحج бохуш дерг. Иза ду хьуна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаджатул вадаӀ долчу хенахь, цо тӀаьххьара Ӏадика еш дина хилла долу хьаьж долчу хенахь, аьлла хиллера: وقد أحرموا بالحج. Уьш хьаьж дихкина болуш, уьш хьаьж дан ихьрам дихкина а болуш, цаьрга аьлла хилла-кх цо. Шайн цхьаболу асхьабашка аьлла хилла-кх цо: اجعلوا إهلالكم بالحج عمرة إلا من قلد الهدي аьлла. Вай кхул хьалхара хьа ма даладара. Аша шайн хьаьж дарна ихьрам дехкарх, цунах Ӏумрат де, إلا من قلد الهدي, шеца и хӀадю хьаеана воцчо аьлла, урс хьакха хӀадю хьаеана воцчо аьлла. قالوا, цара элира, цхьаболчара аьлла: كيف نجعله عمرة وقد سمينا الحج. Оха муха дийр ду цунах Ӏумрат, оха цунах хьаьж аьлла цӀе ма яьккхинера аьлла, хьаьж дийр ду шаьш аьлла. ТӀаккха и бохург ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайга де аьлларг динчхьана бовлуш бара уьш. Цара и алар бахьана долуш иза джидал лаьрра цхьаболу Ӏеламнаха, и ю шуна джидал боху. فهذا جدالهم, и ю хьуна церан джидал боху, уьш къийсабалар. وقال ابن زيد боху: كانوا يقفون مواقف مختلفة، كلهم يزعم أن موقفه موقف إبراهيم، يتجادلون فيه. Уьш дӀахӀоттар боху уьш тайп-тайпана метташкахь. ТӀаккха موقف إبراهيم, ИбрахӀим дӀахӀоьттина хилла волу меттиг юй, и ю аьлла, тайп-тайпана метташкахь дӀахуьттуш бара уьш. ХӀора ша дӀахӀоьттина волу меттиг, хӀара ю боккъала ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, дӀахӀоьттина хилла меттиг бохуша, иштта вовшах къийсалур боху уьш. Иза джидал лаьрра цхьаболчара. وقيل, цхьаболчара боху: هو ما كان عليه أهل الجاهلية. هو ما كان عليه أهل الجاهلية، كان بعضهم يقف بعرفة وبعضهم بالمزدلفة. ТӀаккха ахӀлул джахӀилийя буй, уьш цара лелийна хилла долу хӀума ду хьуна иза боху цо. Церах цхьаберш Ӏарафат лам тӀехь лаьтташ хилар, кхиберш Муздалифатехь лаьтташ хилар. وكان بعضهم يحج في ذي القعدة. Церах цхьаверг Зил-Къиъда баттангахь хьаьж деш хилар, وكان بعضهم يحج في ذي الحجة. Церах цхьаберш а Зил-Хьиджахьа хьаж деш хилар. فكل يقول ما فعلته هو الصواب. Церах хӀораммо олар, ас деш дерг иза нийсох дерг ду бохуш. فقال جل ذكره. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла баха: ولا جدال في الحج. Хьаж даргахьа къийсавалар дац шуна. أي استقر أمر الحج على ما فعله رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلا اختلاف فيه من بعد. استقر أمر الحج, оцу хьаьжан болх иза кхочуш хилла шуна, дӀачӀагӀбелла шуна иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, динчунца. فلا اختلاف فيه من بعد, кхул тӀаьхьа къийсамаш бац шуна, къийсадалар дац шуна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-дарра, и динчхьана девлла шу. وذلك معنى قول النبي صلى الله عليه وسلم, иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дешан маьӀна ду хьуна: ألا إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض. Само йойла аша, баккъала а, إن الزمان قد استدار, баккъала хан хьаьвзина юхаеана-кх, كهيئته, ша иза ма-хиллара, يوم خلق الله السماوات والأرض, АллахӀ Ӏазза ва Джалла стигланаш, латта а кхоьллинчу хенахь ма-хиллара. Иза, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь и хӀунда хьахийна ду? ХӀара хьадис Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. ТӀаккха имам Нававис оцу хьадисан шархь дечун хьахдо. И мушрик наха, вайна ма-хаъара, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаралла доссале, уьш хьаж деш ма-хиллий, цара хӀун деш хилла шайн и джахӀилий йолчу хенахьа, и хьаж деш долу бетташа, ашхӀурул-хьурум, хьарам долуш долу бетташа, уьш билгал ду. ТӀаккха шаьш и хьаж дечу хенахь, и тӀаьхьа шайн юкъахь и къийсамаш, тӀемаш хилар бахьана долуша, и тӀаьхье хьалхе оцу хен чохьа, оццул хен чохь сацат волуша, цара хӀун деш хилла бах? Масалан, цхьа бутт, ши бутт дӀабаьллачу хенахьа, и тӀебогӀуш болу кхоалгӀа бутт, хӀара, тӀаккха хӀара тӀебогӀуш болу, цунна тӀаьхьа богӀуш болу бутт хьалха а баьккхина, хӀара тӀаьхьа тоттур ду бохуша, и ашхӀурул-хьурум, и хьарами баттанаша, уьш цхьадерш тӀаьхьа тоттуш, хьалха тоттуша, иштта ловзо даьккхина хилла цара. Иштта цара иштта ловзо даьккхина бахьана долуша, да, боккъала долуш долу ашхӀурул-хьурум, иза царна эделла-кх, кегаделла-кх царна, муьлхарг хӀун ду ца хууш. ТӀаккха цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, да, ша хьаж дечу хенахьа, аьлла ду хӀара дешнаша, боккъала тахана, яъни Делан Элчано дӀанисдина и шадерг хила ма-деззара. Ша хила ма-деззара дӀанисдина, боккъала АллахӀ хӀара хан хьаьвзина юха шен, ша хила езаш ма-хиллара, шен куьце хьаеана иза, Дала стигланаш, латта кхоьллинчу хенахь иза ма-хиллара аьлла. قال مجاهد боху, معناه, цуьнан маьӀна хӀун ду? ولا جدال في الحج бохучун. معناه ولا شك في الحج. Хьаж даргахьа шеко яц хьуна, أنه في ذي الحجة. Иза Зил-Хьиджа баттахь хилар. فأبطل النسيء. فأبطل النسيء. فأبطل النسيء. ТӀаккха иштта и насиъ бохуш дерг вай хьалхо дийцинарг ду. Ан-насиъ, Дала Къуръан чохь хьахадо иза, тӀаккха иза тӀаьхьататтар ду-кх иза. Ан-насиъ ат-таъхир бохург ду и. ХӀинца оцу мушрик наха и ашхӀурул-хьурум тӀаьхьа тоттуш, и цара лелийна хилла долу хӀума дуй, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла харцдина иза боху, дӀадаьккхина цо иза. قال أهل المعاني, тӀаккха Ӏеламчу нах, тафсирангахь болу Ӏеламчу нах аьлла: ظاهر الآية نفي ومعناها نهي. ХӀокху аятан зохӀирангахь хьагуш дерг хӀун ду иза? Нафью ду иза. Нехьи ду иза. Ца магадар. ومعناها نهي, نفي аьлча, наӀам, недозволенность аьлча муха дара оьрсийн маттахь? Недозволенность ю, ومعناها, цуьнан маьӀна нахью ду, нехьи ду, и ма делашний аьлла. ولا جدال في الحج аьлча, и бохург ду, ومعناها, тӀаккха, أي لا ترفثوا ولا تفسقوا ولا تجادلوا бохург санна, ай, аша рафас ма лелайойла аша, тӀаккха аша къинош ма леттойла, ولا تجادلوا, къийса ма къийсалашний аьлла, омар маьӀнангахь ду иза баха. كقوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара, لا ريب فيه бохуш дерг, цхьа а шеко яц, оцу АллахӀа Къуръан чохь аьлча, أي لا ترتابوا, шеконахь ма хилалашний, وما تفعلوا من خير يعلمه الله. Аша мел деш долу дика хӀума иза АллахӀана хууш ду, أي لا يخفى عليه فيجازيكم به. АллахӀана къеладовлуш хӀума дац, аша динчунна АллахӀа шуна бекхам бийр бу. قوله تعالى, АллахӀан дош: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. نزلت في ناس من أهل اليمن. Йеменера нехан хьокъехь доьссина дара хӀара аят боху. كانوا يخرجون إلى الحج بغير زاد ويقولون نحن متوكلون. Шайна кхача кеч а ца беш, новкъахь хьаьж дечу хенахь шайна кхача кеч ца беш, яа а, мала а оьшург кеч а ца еш, уьш хьаьж дан арабовлар, цара олар: نحن متوكلون, тхо АллахӀана тӀе болх биллина арадевлла ду-кх, олий. ويقولون, цара олар: نحن نحج بيت الله فلا يطعمنا. Тхо АллахӀе, тӀаккха АллахӀе цӀа долчу хьаьж дан арадевлла ду тхо, Дала тхуна яа хӀума лур яц тӀаккха аьлла. فلا يطعمنا, тхуна цо яа ца луш дуьтур ду цо тхо аьлла. فإذا قدموا مكة سألوا الناس. ТӀаккха юха шаьш Макка хьабаьхкича, нахе сагӀа деха буьйлалора уьш. فربما يفضي بهم الحال إلى النهب والغصب. Ткъа цӀаццуза и церан хьал дуй, оцо уьш тӀебуьгура хьуна нахегара нуьцкъаша, тӀаккха нуьцкъаша цаьргара хӀуманаш хьаяхаре. النهب والغصب, иза адамигара нуьцкъаша хьакъ доцу хӀума хьаяккхар ду-кх иза. فقال الله عز وجل, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: وتزودوا. فقال الله عز وجل, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрга элира, хӀокху меттехь فقال аларца, цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрга элира: وتزودوا, أي وتزودوا, боху, шайна кхача кечбелаш, أي ما تتبلغون به وتكفون به وجوهكم. ТӀаккха تبلغ ва, тӀаккха اكتفى цхьа маьӀна долуш ду. Шун шу юьхьмашна кхачам хир болчу кепара шайна и кхача кечбелаш аьлла. Яъни шу юьхь Ӏаьржа хӀуттур доцучу кепара. Шуна яа, мала шуьгахь хир йолуш, аша нахегара сагӀа деха дезар доцуш, я, масалан, цхьаболчаьргара цхьайолу хенашкахьа нуьцкъашка нахегара хьаяккха езар йоцуша, иштта шу юьхь Ӏаьржа хӀуттур доцучу кепара шайна кхача кечбелаш. قال أهل التفسير: الكعك والزبيب والسويق والتمر ونحوها. И تزودوا бохуш дерг ду, и кхача кечбелаш боху, иза хӀун ду бац? الكعك, каӀка, иза цхьа муха эр ду хьуна? Даьтти, тӀаккха шега, цхьа мерза бепиг ду-кх иза, доцца дийча. Цхьа шен мерза чам болуша деш долу бепиг ду иза. Иза юкъадогӀуш дерг, и бепиг ду хьуна, тӀаккха والزبيب, иза кишмиш ю иза. والسويق, савикъа, иза мекх еш йолу, хӀоцунах каша ду-кх, яам ю-кх иза. والتمر, иштта хурманаш, финикаш. ونحوها, иштта церах терра, яамах шайна кхача кечбелаш боху ду иза боху. فإن خير الزاد التقوى, амма гӀолехь болуш болу кхача, иза التقوى, Делах кхерар ду шуна, من السؤال والنهب, нахе сагӀа дехаралла а, والنهب, тӀаккха нуьцкъаша нахегара хӀума хьаяккхаралла а. واتقون يا أولي الألباب. يا ذوي العقول, хӀай хьекъал дайш, кхералаш соьх, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. قوله تعالى, АллахӀан дош: ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم, бохуш дерг. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا علي بن عبد الله، أخبرنا سفيان عن عمرو بن دينار عن ابن عباس رضي الله عنهما قال. Ибн Ӏаббаса, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, дуьйцу, аьлла цо: كانت عكاظ ومجنة وذو المجاز أسواقا في الجاهلية. ХӀинца хӀара меттигаш, церан меттигашийн цӀераш ю, базаршийн цӀераш ю уьш. Масалан, хӀара кхо меттиг джахилия йолчу хенахь базарш яра боху уьш. فلما كان الإسلام تأثموا من التجارة فيها. ТӀаккха ислам дин хьадеанчу хенахь, джахилия хилла болу нах буй, ийман чу баьхкина болу. Цара шаьш хьалха санна оцу метташкахьа и хьаьж долу хен чохьа шаьш йохк-эцар лелийча, шаьш къинош летадеш санна хеташ хилла-кх царна. تأثموا боху, яъни шаьш къа латто моьттуш хилла-кх царна. فأنزل الله تعالى, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла доссийра: ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. Шуна къа долуш хӀума дац шуна, аша шуна шайн Делера комаьршалле аша сатийсарехь. ТӀаккха في مواسم الحج бо, и хьаьж деш йолчу хенаш чохь, مواسم, сезонаш ю-кх уьш. قرأ ابن عباس كذا. Иштта Ибн Ӏаббас дӀадешна хьуна иза, وروي عن أبي أمامة التيمي قال: قلت لابن عمر. Ша Ибн Ӏумарига бо, элира бо Умамат ибн Таймис: إنا قوم نكري في هذا الوجه، يعني إلى مكة. Шаьш къам дара, نكري боху, نكري дац хӀокхахь, نكري хила деза. أكرى يكري тӀера ду хӀара. Оха, أكرى бохуш дерг, и хӀун ду хаьий шуна? Аренду хӀума ялар ду-кх иза, масалан. ТӀаккха кхузахь лууш дерг хӀун хуьлу? Шаьш, نكري бохуш дерг, кхузахь лууш дерг, тӀехууш йолу хӀума юй, эмкал хуьлийла иза, я вир бӀаьрз хуьлийла иза. Оцу кепара йолуш йолу хӀума шаьш аренду нахана лора баха цара. Макка агӀо хьабохуш хила болу, хьаьж дан бохуш болу нах буй, царна аренду шайн тӀехууш йолу хӀума лора шаьш баха цо. ТӀаккха хӀинций хуьлу баха иза, Урдуна дозанашкахьа, таксисташ буй болх беш, цига хьо тӀевахча, хьо нагахь санна сехьавалийтахьа, хьо такси тӀе а хаавой хьавалош, я иштта йона кхечу тайп-тайпана и оцу кепара белхаш беш хӀинца нах хуьлу баха. ТӀаккха цо аьлла-кх, шаьш Макка агӀора иштта шайн тӀехууш йолу хӀума, шаьш и тӀехууш йолу хӀума, хӀоцунах аренду лора шаьш боху. Ижар ю, ижаран. ТӀаккха, мича ву, субханаллах. نعم. ТӀаккха, فيزعمون أن لا حج لنا. ТӀаккха нахана, наха чӀагӀонаш йора шайна, لا حج لنا, тхан хьаьж дан йиш яц аьлла. Масалан, хьо хьаьж деш ву, и догу Макка хьавогӀуш новкъахь. Ахьа хӀоцунаха хьайн эмкал тӀе а хаийна, таксисто санна, иза кхин стаг хьавалош хилча, оцу кепара хьабалош болу наха аша деш дерг хьаьж дац олар баха. فقال, тӀаккха цо элира, Ибн Ӏумарс элира: ألستم تحرمون كما يحرمون وتطوفون كما يطوفون وترمون كما يرمون؟ Шу дацара тӀаккха цара санна ихьрам доьхкуш, цара санна тӀаваф деш, цара санна тӀулгаш кхуьйсуш? قلت: بلى, хӀаъ, элира ша. قال: أنت حاج, хьо хьаьж деш верг ву хьуна аьлла. Хьо хьаьж деш верг, хьаьж ву хьуна. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, Ибн Ӏумарс цул тӀаьхьа боху, Делан элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг веара, يسأله عن الذي سألتني عنه, ахь соьга хоьттуш дерг цуьнга хоьттуш. فلم يجبه بشيء حتى نزل جبريل بهذه الآية. Цо цунна жоп ца делира, Делан элчано цунна жоп ца делира, Жабраил малайко цунна хӀара аят доссадаллалц: ليس عليكم جناح аьлла. Шуна цхьа гатто йолуш, яъни новкъа хьовзам болуш хӀума дац шуна, أي حرج. أن تبتغوا فضلا، أي رزقا, аша рицкъ лахаргахь. من ربكم, шайн Делера. Рицкъа, комаьршалла, совнах дерг ду-кх иза, масалан, кхузахь лууш дерг. يعني بالتجارة في مواسم الحج, и хьаьж деш долу хенаш чохьа йохк-эцар лелоргахь. ТӀаккха кхунах вайн кхин хӀун билгалдолу хийлаза, хазаркх, хьаьж дан бахана болу нах, цхьацца йохк-эцарна хӀума яхьаш бохуш хила болу. Къаьстина, вайн юххера махкашкара уьш, хӀоцунаха йохк-эцар лелор бен кхечу хӀуманна воьдуш бац уьш бохуш. Иза ца мегаш санна дийцаркх вайн нехан юкъахь дуьйцуш хиларкх. АгӀонах вайн билгалдолу иза мегаш хилар. Цхьа а шеко яц хьо, хьайн ша йолу ойла АллахӀана тӀеерзар, цул а гӀолехь цхьа а хӀума дац, амма хьо хьаьж дина ваьллачул тӀаьхьа, хьан йисана хан ялахьа, хьайн лаахь кхин совнаха хьан йохк-эцар лела бакъо йолуш ву хьо. ТӀаккха فإذا أفضتم، فإذا أفضتم، فإذا أفضتم аьлча, دفعتم. دفعتم бохург ду, цхьа, دفع бохург цхьа вовшах дӀасатоьттуш йолу, хӀоцунах дӀавахар ду-кх иза. والإفاضة, ифада бохуш долу дош, دفع بكثرة. ТӀаккха дуккха наха, дуккха, масалан, хӀоцунах дукхаллица дӀататтар ду-кх иза. Дукхаллица дӀататтар. وأصله من قول العرب, цуьнан асла иза Ӏарбошийн къамелах ду хьуна, أفاض الرجل ماء أي صبه. Стага хи أفاض олу, хин хьокъехь أفاض олу, أي صبه, цо ваха Ӏанийра иза аьлла. ТӀаккха ша и أفاض бохуш долу и дош, иза, цуьнан маьӀна, иза хӀун меттахь иза أفاض аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза хӀунда далийна? ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха тафсир дечу ма-аллара, иза нах оцу Ӏарафатера вахь буьсучу хенахь дуй, вахь буьсучу Муздалифате хьабохуша, уьш и адам дукха долуша, и вовшах тетта а тетташ, вовшах, яъни, и издихьам еш, оцу кепара, тӀаккха вовшах дӀа а тоьттуш уьш хьабогӀун дера, шаьш дукха хилар бахьана долуш. Цундела أفاض аьлла, дош лелийна кхузахь баха. من عرفات аьлча, هي جمع عرفة. Ӏарафатана жамӀ ду иза, Ӏарафат. جمع, тӀаккха جمع بما حولها وإن كانت بقعة واحدة كقولهم ثوب أخلاق. Иза жамӀангахь лелийна кхузахь бо, بما حولها, цунна гонахьа йолуш йолу меттигаш чулоцуш. وإن كانت بقعة واحدة, и цхьа меттиг бен йоццушехь. И цхьа меттиг бен йоццушехь. И цхьа меттиг бен йоццушехь, тӀаккха Ӏарафат аьлла цунах. كقولهم, иштта цхьаболу Ӏарбоша ма-аллара, ثوب أخلاق, гӀиллакхашна, гӀиллакхашийн коч ма-аллара. ГӀиллакх долуш волу стаг вуьйцучу хенахь. واختلفوا في المعنى الذي لأجله سمي الموقف عرفات واليوم عرفة. ТӀаккха Ӏеламнаха ихтилаф хилар, меттиг юй, меттигах Ӏарафат, Ӏарафат жамӀангахь аларна, тӀаккха де дуй, цунах Ӏарафа аларна, оцу кепара церан цӀе яккхар бахьана долуш, и хӀун ду, и стен иштта цӀе яьккхина церан шина аьлла, оцунгахь Ӏеламнаха ихтилаф хилар, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлла. فقال عطاء, ас боху: كان جبريل عليه السلام يري إبراهيم عليه السلام المناسك ويقول: عرفت؟ Жабраил малик дара боху ӀатӀаъас. ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам, цо и хьаьж дечу хенахь, цо ян езаш йолу Ӏамалш юй, манасикаш, уьш гойтура цуьнга. ويقول, цо цуьнга олура: عرفت؟ Хиъна хьуна аьлла. فيقول, цо олура: عرفت, хии суна. فسمي ذلك المكان عرفات واليوم عرفة. Цундела оцу меттигах Ӏарафат элира, амма оцу денах Ӏарафа элира. وقال الضحاك, боху: إن آدم عليه السلام لما أهبط إلى الأرض وقع بالهند. Адам, Ӏалайхиссалам, иза Дала стигалара вахьавоссинчу хенахь, латтана тӀе вахьавоссинчу хенахь, وقع في الهند. Хинда, Инди латтана тӀехь нисвелла иза, цигахь вахьавоьссина иза. وحواء بجدة أو جدة ала йиш йолуш, Джидда олуш меттиг юй, цигахь Хьава цигахь вахьайоссийна. فجعل كل واحد منهما يطلب صاحبه. Уьш шиъ а хӀора а вовшех леха буьйладелира уьш шиъ баха. فاجتمعا بعرفات يوم عرفة. ТӀаккха оцу Ӏарафатангахь вовшах кхийтира уьш Ӏарафат денахь. وتعارفا فسمي اليوم يوم عرفة والموضع عرفات. Цаьршинна вовшах девзира, وتعارفا, вовшах девзира. فسمي اليوم, оцу денах يوم عرفة элира, оцу меттигах Ӏарафат элира. وقال السدي, боху: لما أذن إبراهيم في الناس بالحج وأجابوه بالتلبية وأتاه من أتاه. ТӀаккха ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалам, нахе кхайкхам бинчу хенахь, мохь тоьхначу хенахь, хьаьж дан хьагулло аьлла. Цара, فأجابوه, цара цунна жоп делира, بالتلبية، لبيك اللهم لبيك аьлла, талбиятца жоп делира цара. وأتاه من أتاه, хьавогӀуш верг цунна хьавеара, أمره الله أن يخرج إلى عرفات ونعتها له. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарафате аравала аьлла, оцу метте гӀо аьлла омар дира цунна. ТӀаккха иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла نعتها, цунна иза билгалйира цо и меттиг, йийцира цо цунна, куц хӀоттийра цунна и меттиге. فخرج فلما بلغ الجمرة, ТӀаккха ИбрахӀим аравелира, иза Джамара олуш йолу меттиг юй, тӀулгаш кхуссуш йолу. Цига кхаьччийнахьа, عند العقبة, Ӏакъабата йолччохьа, استقبله الشيطان, шайтӀа дуьхьал кхийтира цунна, ليرده, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, юхатохархьама цига воьдучуьра, Ӏарафате воьдучийнахь юхатохархьама. فرماه بسبع حصيات يكبر مع كل حصاة. ИбрахӀимс, Ӏалайхиссалам, ворхӀ тӀулг туьйхира цунна, хӀора тӀулг тухучийнахьа «Аллаху акбар» олуш. فطار فوقع على الجمرة الثانية. فطار, тӀаккха шайтӀа хир ду-кх иза, тӀема даьлла дӀадахара, فوقع على الجمرة الثانية, юха и шолгӀа жамарат юй, шолгӀа тӀулг кхуссуш йолу меттехь. Цигахь сецира иза. فرماه وكبر فطار. ТӀаккха ИбрахӀимс, Ӏалайхиссалам, юха тӀулг туьйхира цунна, такбир далоша, юха тӀема даьлла дӀадахара иза. فوقع على الجمرة الثالثة, юха цул тӀаьхьа кхоалгӀа жамара йолчохьа сецира иза. فرماه وكبر. ИбрахӀимс, Ӏалайхиссалам, юха цунна тӀулг а туьйхира, такбир далира. فلما رأى الشيطان أنه لا يطيعه ذهب فانطلق. ТӀаккха, ذهب. Цул тӀаьхьа шайтӀана гича, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шена муьтӀахь хир воций, шена юхатоха лур воций, ذهب, дӀадахара и шайтӀа. فانطلق إبراهيم, ИбрахӀим тӀаккха дӀавахара, حتى أتى ذا المجاز. Зал-Мажаз олуш йолу метте кхаччалц. И Зал-Мажаз олуш йолу меттиг вай лакхахь хьахир-кх иза, джахилия йолчийнахьа, церан цхьа базарш хилла йолу меттиг ю иза аьлла. فلما نظر إليه, тӀаккха ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, оцу и Зал-Мажаз олуш йолу метте хьаьжчийнахьа, لم يعرفه, цунна и меттиг ца йевзира, فجاز, тӀаккха тӀехваьлла дӀавахара иза. فسمي ذا المجاز, цундела цунах Зал-Мажаз аьлла цӀе тиллира. ثم انطلق حتى وقف بعرفات فعرفها بالنعت. Цул тӀаьхьа иза тӀаккха дӀавахара иза, юха оцу Ӏарафатангахь дӀахӀоьттира иза. فعرفها, цунна и Ӏарафат, и лам Ӏарафат бевзира. بالنعت, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна билгал, цунна наӀт дуй, цунна куц дуй, цунна дийцина долу оцу куццани. فسمي الوقت عرفة, хенах Ӏарафат элира, والموضع عرفات, меттигах Ӏарафат элира жамӀангахь. حتى إذا أمسى ازدلف إلى جمع. ТӀаккха суьйранга ваьллачийнахьа, ازدلف боху, اقترب боху, иза герга вахара иза, إلى جمع, жамӀ олуш йолу метте. И жамӀ цунах хӀунда олу, хьахадо моьтту суна кху тӀехь. Нах гуллуш болу меттиг ю-кх иза, Ӏарафатера дӀабоьдучийнахь. أي قرب إلى جمع, и жамӀ олуш йолу метте герга вахара иза. فسمي المزدلفة. ТӀаккха и жамӀ йолу и меттиг юй нах гуллуш болу. Цунах Муздалифа аьлла цӀе яьккхира боху. وروي عن أبي صالح عن ابن عباس رضي الله عنه أن إبراهيم عليه السلام رأى ليلة التروية في منامه أنه يؤمر بذبح ابنه. Ибн Салихьс дуьйцу Ибн Ӏаббасигара, радияллаху Ӏанху, ИбрахӀимин, Ӏалайхиссалам, في ليلة التروية. Тарвия, иза и Зулхьиджа бархӀолгӀа де ду-кх иза. Ӏарафат денал хьалхара де. Оцу буьйсанна ИбрахӀимин, Ӏалайхиссалам, гӀенахь гира боху шена омар деш, хьайн кӀантана урс хьакха аьлла. فلما أصبح روى يومه أجمع، أي فكر. ТӀаккха иза Ӏуьйранга ваьлча, روى يومه أجمع, и ша мел долу шен оцу денахьа ойлех хӀоьттира иза боху, أي فكر, ойла еш вара иза боху, روى боху, تفكر боху ду. أمن الله تعالى هذه الرؤيا أم من الشيطان؟ АллахӀигара дара те хӀара гӀан, я шайтӀанигара дара те иза? فسمي اليوم يوم التروية. ТӀаккха оцу денаха Йовмут-Тарвия аьлла цӀе яьккхира боху. Йовмут-Тарвия, ойла яран де. Ат-Тарвия ойла яр ду-кх иза. ثم رأى ذلك ليلة عرفة. Цул тӀаьхьа иза гӀан гира цунна, ثانيا, шолгӀа Ӏарафат буьйсанна и гӀан гира цунна. فلما أصبح عرف أن ذلك من الله تعالى. ТӀаккха Ӏуьйранна ваьлча цунна хиира, иза АллахӀигара дуй. فسمي اليوم يوم عرفة. Оцу денах цӀе яьккхира يوم عرفة аьлла, وقيل سمي بذلك, цхьаболчара боху, цунах иштта цӀе яьккхина, لأن الناس يعترفون في ذلك اليوم بذنوبهم. ХӀунда аьлча наха, يعترفون, цара мукъарло до оцу денахьа шайн къиношца. Я АллахӀ, хӀара къа латийра ас, гечдехьа суна бохуш, масалан, доӀа дарца. وقيل, اعترف бохург, оьрсийн маттахь аьлча, признавать дар ду-кх иза. وقيل, цхьаболчара аьлла, سمي بذلك من العرف وهو الطيب. Ӏарф бохуш долу дош дуй, иза Ӏатар ду-кх, и хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума. И من العرف, оцу дашах аьлла ду иза баха, وهو الطيب, иза хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума ю иза, Ӏатар ду иза. وسمي منى, Мина юй, цунах Мина аьлла, لأنه يمنى فيه الدم، أي يصب. Минаха Мина аьлла, хӀунда аьлча оцу денахьа цӀий Ӏанадо дера. Манна, юманна бохуш дерг иза цӀий Ӏанадар ду. فيكون فيه الفروث والدماء. ТӀаккха оцу Минахьа и цӀий Ӏаночу хенахь хӀун хуьлу? يكون فيه الفروث, фуруса иза чуьйраш чуьра, чуьйраш чохь йолу хӀума юй. الفروث иза الكرش ю иза. ХӀо цунах. Желудок юй. Оцу желудок чохь мел йолу хӀума иза яьржа цигахь, тӀаккха, масалан, урс хьаькхна йолу хӀума, иза, хӀун йолу цунах, екъа а екъа, и чуьйраш а хьа а яьстина, хьалхалера заман чохь къаьстина, хӀинца-м дӀакхуссу и шайга. Ткъа и, иштта и болх хилар бахьана долуш, оцу чуьйраш чохь йолуш йолу хӀума, иза а хуьлу цигахь, иштта цӀиш хуьлу цигахь Ӏенийна оцу Минахь. Цундела аьлла боху цунах Мина, цӀий Ӏанадо дера цигахь. ولا يكون الموضع, цул тӀаьхьа хӀун боху? ولا يكون الموضع طيبا, тӀаккха и меттиг ца хуьлу хьуна, طيبا, цӀена ца хуьлу хьуна, хаза хьожа йогӀуш ца хуьлу хьуна иза. وعرفات طاهرة, амма Ӏарафат цӀена хуьлу, عنها, оцу меттигала, فتكون طيبة, тӀаккха иза таййиба хуьлу. ХӀара хӀунда хьахош ду цо, кхул хьалхара догӀу аьлларг дарий, хӀо цунаха, цхьаболчара من الطيب, العرف, من العرف ду алар, Ӏарф бохург тӀийб аьлла маьӀна долу дера. قوله تعالى, АллахӀан дош, فاذكروا الله بالدعاء والتلبية, аша АллахӀ хьахавойла цуьнга доӀа дарца, иштта талбият аларца. عند المشعر الحرام, عند المشعر الحرام. ما بين جبلي المزدلفة من مأذمي عرفة إلى المحصر. ХӀокху хьовсалашне. Иза, и меттиг, Машъар ал-Хьарам меттиг билгал еш ву кхузахь имам ал-БагӀави. Иза хӀун ду боху цо? ما بين جبلي مزدلفة, Муздалифат лам буй, оцунна юккъахь من مأذمي عرفة, Ӏарафатера хьа маъзимун бохуш дерг, иза шина лам юккъехула дӀабоьдуш болу готта некъ бу иза. Шина лам юккъехула дӀабоьдуш болу готта некъах маъзим олу. ТӀаккха الطريق الضيق بين الجبلين аьлча, муха хир дара? Оцу Ӏарафатана, оцу Муздалифатера, оцу Ӏарафатера хьабогӀуш болу готта некъ, Ӏарафатера Муздалифате хьабогӀуш болу готта некъ бу иза, إلى المحصر. Махьсар кхузахь лууш йолу, Махьсар иза Мина ю и. Мина меттиг ю ша мел йолу, цунах Махьсар олуш ду. ТӀаккха Так, نعم. وليس المأذمان ولا المحصر من المشعر. Хьажал, и маъзиман юй, оцу Ӏарафатера хьабогӀуш болу и некъ буй, и шиъ некъ готта болуш. И ши некъ, ولا المحصر, Махьсар иза Мина меттиг ю элира кхо, и Махьсар ю олуш йолу меттиг من المشعر яц хьуна боху цо. ХӀоцу Машъар ал-Хьарамах яц хьуна иза боху. МашӀар иза Мина ю-кх вай ма-аллара. Махьсар, хӀа, собар де, Махьсара иза Муздалифа ю. Ла. ХӀа, Мина ю, вай нисду. Ал-Махьсар иза Мина ю, амма ал-МашӀара, МашӀар, иза Муздалифат ю-кх сан хетарехь. ХӀара хьаж дина болчу нахана дика хуур дара. ТӀаккха, наӀам, Махьсар Мина ю. Юха. Юха ал-МашӀара, МашӀар иза Муздалифат, ша мел йолу Муздалифати меттиг ю-кх иза. Дика ду. وسمي مشعرا من الشعار, и МашӀар, МашӀар ал-Хьарам алар ду, и МашӀар аьлла цунах боху. من الشعار, шиӀараха, وهي العلامة, иза билгало ю-кх иза, билгало. لأنه من معالم الحج, хӀунда аьлча и меттига оцу хьаьжжана билгалонашаха меттиг ю иза. وأصل الحرام, хьарами асла, оцу дешан асл хӀун ю? من المنع, манӀ, цхьана хӀуманах юхатохар ду иза. فهو ممنوع أن يفعل فيه ما لا يؤذن فيه. ТӀаккха иза хӀун ду, оцу хьарамангахьа мамнуӀ ду, мегаш дац, тӀаккха шена ца магийна дерг лело. وسمي المزدلفة جمعا, тӀаккха Муздалифат юй, цунах жамӀ аьлла цӀе яьккхина хьуна боху, вай кхул хьалха хьахиркх. Юха и жамӀанга вахьа герга веара иза, юха оцу меттигах Муздалифат элира аьлла. لأنه يجمع فيه بين صلاتي العشاء. ХӀунда аьлча оцу меттигахьа, оцу Муздалифат йолчу оцу меттигахьа, маьркӀажа а, пхьуьйра а ши ламазана уьш вовшах тӀетуш долун дера. صلاتي العشاء аьлча, маьркӀажа а, пхьуьйра а ши ламаз ду цигахь лууш дерг. والإفاضة من عرفات تكون بعد غروب الشمس. Ифада боху, вовшах дӀа а тоьттуш дӀабахар ду-кх иза. Ӏарафатера и дӀабахара адам, цигара вахьа доссар. Иза хир ду хьуна боху بعد غروب الشمس, малх тӀаккха чубуьзанчул тӀаьхьа. ومن جمع, тӀаккха оцу жамӀера, Муздалифатера нах дӀабахар хир ду, قبل طلوعها, и малх хьалабалале, من يوم النحر, урс хьокхучу дийнахь. ИтталгӀачу дийнахь хуьлу-кх иза. قال طاووس боху: كان أهل الجاهلية يدفعون من عرفة قبل أن تغيب الشمس. ЖахӀилияхь хилла болу, ахӀлул жахӀилия бара хьуна боху, уьш вовшаха дӀасатоьттуш, яъни оцу Ӏарафатера вахьа бовлар уьш, قبل أن تغيب الشمس, малх чубузале. Малх чубуьзанчул тӀаьхьа дӀаваха везаш ву бусулба стаг. Амма и жахӀилияхь хилла болу нах малх чубузале дӀагӀора уьш цигара. ومن مزدلفة بعد أن تطلع الشمس. Амма Муздалифатера уьш дӀагӀора малх хьалабаьллачул тӀаьхьа. ويقولون, цара олар: أشرق ثبير كيما نغير. فأخر الله هذه وقدم هذه. أشرق, тӀаккха кхузахь лууш дерг хӀун ду? أشرق ثبير боху, и Сабира, иза хӀун олар цунах? Сабир, иза Муздалифатера лам бу иза. ТӀаккха أشرق ثبير боху, أشرق ثبير боху, хӀай Сабир, хӀай Муздалифатехь болу лам, хьо шурукъе бала хьо бохург санна. Малх хьалаболу хан юй, малх хьалабаллалц оцу хене бала хьо. Цул тӀаьхьа كيما نغير, كيما نغير бохуш дерг, لكي ندفع ونفيض للنحر وغيره бохург ду иза. Тхо дӀадахархьама, тхо хӀокху лам тӀера дӀадахархьама, оцу Муздалифат лам тӀера дӀадахархьама, юха оха тхайн урс хьокхуш, луман урс хьокхур долуш аьлла. Малх хьалабаьллачул тӀаьхьа боьдуш хилла уьш, малх хьалабалале баха безаш болуш. ТӀаккха хӀун боху? فأخر الله هذه وقدم هذه. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара хан тӀаьхьатеттира, яъни, оццера, Ӏарафатера, уьш вахьа боьдуш хилла болу, боьдуш болу хан ю иза, малх чубизанчул тӀаьхьа вахьа гӀур болуш, юха важа хан хьалха яьккхира АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Муздалифате дӀабоьдуш болу хан, и малх хьалабаллалц дӀабаха безаш. أخبرنا أبو الحسن السرخسي، أخبرنا زاهر بن أحمد، أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي، أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن موسى بن عقبة عن كريب مولى عبد الله بن عباس عن أسامة بن زيد أنه سمعه يقول. Усамат ибн Зайдигара ду хӀара, цунна хезира аьлла: دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفة حتى إذا كان بالشعب. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏарафатера вахьа вахара иза, حتى إذا كان بالشعب, иза цхьа, хӀоцунах шиӀб ю, цхьа ущелье. Оцу метта юккъахь нисваллалц, نزل فبال, вахьа а воьссина, шайн жима гӀуллакх дира цо. ثم توضأ فلم يسبغ الوضوء. Цул тӀаьхьа цо ламаз ийцира, и ламаз кхочуш ца оьцуш. ТӀаккха кхочуш ламаз эцар хӀун ду? Ахьа хьайн хӀора меже кхузза-кхузза йила а юьллуш, дикка кхачам болуш ламаз эцар ду-кх. Амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу меттехь ламаз ийцира цо, масалан, цӀазцӀуза шайн меже а юьллуш, ламаз тӀера долчу кепара. ثم أقيمت الصلاة، فقلت له, ас элира цуьнга: الصلاة يا رسول الله, ламаз хан ю хьуна, хӀай Делан Элча, аьлла. فقال, цо элира, قال، فقال: الصلاة أمامك, элира цо. ТӀаккха Делан Элчано элира цуьнга: ламаз а хьуна хьалхахь ду хьуна, аьлла. Ай, хьо Ӏарафатера вахьа а воьссина, и ду Муздалифате кхаьчча хенахь. ثم أقيمت العشاء, цул тӀаьхьа, فركب, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен эмкал тӀе хийра, فلما جاء المزدلفة, тӀаккха иза Муздалифате хьавеача, نزل فتوضأ فأسبغ الوضوء. Оцу метта Муздалифатехь и вахьа а воьссина, цо ламаз эцира, ламаз ийцира цо, кхачам болуш, кхоччуш ламаз ийцира цо. ثم أقيمت الصلاة, цул тӀаьхьа ламазана икъамат дира, فصلى المغرب, тӀаккха цо, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маьркӀажа ламаз дира. ثم أناخ كل إنسان بعيره, цул тӀаьхьа хӀораммо, хӀора наха шайн эмкал ваххаийра цо, цара, أناخ бохург, эмкал ваххаийр ду-кх иза. في منزله, шаьш болччохь шайн эмкалш ваххаийна-кх цара. ثم أقيمت العشاء, цул тӀаьхьа пхьуьйра ламазана икъамат дира. فصلاها، тӀаккха цо пхьуьйра ламаз дира. ولم يصل بينهما شيئا, цаьршинна юкъахь цхьа а ламаз ца дира цо, صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа хӀара хьадис Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. ТӀаккха قال جابر, وقال جابر: دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتى المزدلفة فصلى بها المغرب والعشاء بأذان واحد وإقامتين. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Муздалифате хьавеара, цо оцу Муздалифатехь магӀриба, Ӏиша ламаз дира цхьана азанца, шина икъаматца. ولم يسبح بينهما شيئا. Оцу шина ламазан юкъахь я тасбихь ца даьккхира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ثم اضطجع حتى طلع الفجر. Цул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀатаьӀира, حتى طلع الفجر, Ӏуьйра ламазан хан тӀеяллалц. فصلى الفجر حين تبين له الصبح. Шен и Ӏуьйра ламазан хан билгал яьлча, Ӏуьйран ламаз дира цо, фаджр ламаз дира, بأذان وإقامة, цхьана азанца, цхьана икъаматца. ثم ركب القصواء حتى أتى المشعر الحرام فاستقبل القبلة. Цул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн къасва олуш йолу эмкал тӀе а хиъна, хьавеара иза, حتى أتى المشعر الحرام, Машъар ал-Хьарам йолчу кхаччалц, فاستقبل القبلة, тӀаккха цигахь къиблате вирзира иза, فدعاه, цо АллахӀе доӀа дира, وكبره, цунна такбир дира цо, وهلله, لا إله إلا الله элира цо, ووحده, тӀаккха АллахӀ цхьаъ веш дешнаш элира цо, لا حول ولا قوة إلا بالله аьлла. Ла, ووحده, тавхьидан дешнаш элира цо. Я ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ боху ду кхузахь. فلم يزل واقفا حتى أسفر جدا. Иза лаьттачуьра дӀа ца велира, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу эмкал тӀехь лаьттачуьра дӀа ца велира иза, حتى أسفر جدا. ЧӀогӀа а серла яллалц. فدفع, тӀаккха цул тӀаьхьа иза юха дӀаволавелира иза, قبل أن تطلع الشمس, малх хьалабалале, малх хьалабалале. Цул тӀаьхьа أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا زهير بن حرب، أخبرنا وهب بن جرير، أخبرنا أبي عن يونس الأيلي، عن الزهري، عن عبد الله ابن عبد الله، عن ابن عباس رضي الله عنهما، أن أسامة بن زيد كان ردف النبي صلى الله عليه وسلم من عرفة إلى المزدلفة. Усамат ибн Зайд вара боху, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехьа хиъна Ӏаш эмкал тӀехьа, Ӏарафатера Муздалифате кхаччалц. ثم أردف الفضل من مزدلفة إلى منى. Цул тӀаьхьа Фадл вуй, Фадл ибн Ӏаббас, Ибн Ӏаббаси ваша ву хӀара. Иза, и тӀехь, и шайна тӀехьа хаийра цо, Муздалифатера Мина кхаччалц. قال, цо элира, فكلاهما، قال، فكلاهما، قال لم يزل النبي صلى الله عليه وسلم يلبي. قال, цо боху, فكلاهما. Шиъ хаийра боху цо цигахь. نعم. Шиъ хаийра боху санна ду-кх иза, والله أعلم. قال: لم يزل النبي صلى الله عليه الصلاة والسلام. Цул тӀаьхьа боху цо, Делан Элча, يلبي حتى رمى جمرة العقبة. Оцу Джамаратул Ӏакъаба тӀехь и тӀулгаш кхоссалца, لبيك اللهم لبيك олучу дӀа ца велира боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьадис Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду. قوله تعالى, АллахӀан дош, واذكروه كما هداكم، أي واذكروه بالتوحيد والتعظيم, аша АллахӀ хьахавойла иза цхьаъ веш, иза сийлахь веш, كما ذكركم بالهدية, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шу хьаха ма-дарра, нийсонна тӀехь ду шу аьлла, нийса некъа тӀехь ду шу аларца. فهداكم لدينه ومناسك حجه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн дин тӀехь нисдина шу, хьаьж дарана Ӏибадаташ тӀе нисдина шу. وإن كنتم من قبله لمن الضالين. أي وقد كنتم, шу дан ма дара. وقيل, цхьаболчара, шу дан ма дара кхул хьалха а тилар чохь. وقيل, цхьаболчара боху: وما كنتم من قبله إلا من الضالين. Кхул хьалха а шу тилар чохь бен ма дацара. كقوله تعالى, АллахӀан дош ма-хиллара: وإن نظنك لمن الكاذبين. أي وما نظنك إلا من الكاذبين. Тхуна хета ма ца хета хьо харцдерг дуьйцуш бен аьлла. والهاء في قوله من قبله, من قبله бохуш долу дашера хӀаъ, иза راجعة إلى الهدى, хӀуда бохуш долу деше доьрзуш ду хьуна иза боху. Нийса некъ. وقيل, цхьаболчара боху, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчане йоьрзуш ю боху и дамир, الهاء. كناية عن غير مذكور, иза кинаят ю хьуна хьахийна воцчунах. Кху тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.